Guayna ta gaymei lat khwan. Gaymei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kalam kiu thu, sai hei aniu khang tingmik gaymei, panty gaymei, gaymei thiu khang tiilou de re. Kazauzian puan rana sai hei mi pi tuang than kai bangc khou, meic mathiuna kata, kalum khang, kata thuanc ku dat khang, meic guayna kumna guang rui bammei tuang the, kum zaeng rana, kata reyna kumna thuanc ku lana tuang the. Kumna kanei dam khou, aniu tuang chakhwang swmei pastor, church leader, society leaders, kaguayna na kumna thuanc ku lou ni e, sai hei akhang, mi kum tuang platform bam gaymei, Ravguangc tuang lat dinc khang kaganv lam khang ta, church tuang administration guay, kanei na thuanc ku lou ni tuang the. Kaganv tiilou mak khou tha, mei khang mpeyna khang kumna neilou e. Kumna cho ki, kakhan dam maganv khou tha, meic guay rui na, mathuay mak tuang the, akhou tha, language problem hei, aniu Zeme mei la sw tha, problem hei kumna nai the. Kum ganv khou, mi lung khou man makmei nai. Kumna kum zaeng na mi pi tuang platform hei, khat rui ni kumna sinina bammei tuang the, kum cho ki, sin taw bammei tuang the. Kumna sai hei, Ravguangc rui na suaihiamlouna tuang ni, kum na tha, nzianmei leaders na guay rui na, nzianlouna, sai privilege hei, kumna tiiloumei tuang the, kumna kaniw guay tuang, sw kummei tuang the. Kakhum khou, ta guang tuang gaymei, aniu tuang congregation guay na ta, kumna, thuanc ku lou ni e. Kumna sai hei, aniu hei, katuang taanv nai rana de, taanv tinmei rana de, kum cho ki, Ravguangc tuang than kai bangc khou, aniu tuang pum, aniu tuang du, kaguayna submit swna, guangna bam ganv khou, Ravguangc rui na, meic guayna kha, kage nai na bam, suaihiam tiilou ni de, twna, ai kumna re ni tuang the. Kumna last devotion service khou ta, aniu tuang pastor rui na, aniu tuang guang ni tuang program khou kai bam ta, pari ralou nai, Adam, kamei kumna sa pw kan e. Sa pw kan ta, ai tu Adam hei azanc khang kumna mak mak kan. Mi rui na mai kum dungc mak kan e. Dungc mak kan e, kum si ki kamei detail sa mak kum kai dra kum kan khou. Doctor, hei Imphal Health Center tuang doctor de na kamei khou kazanc khou kai dra kum kan khou. As, twna, ai hei kai, lung khou man mak ni kumna, fuse khou kamei nai e. Kumna service luai lana, kaniw daeng kai lana, pastor le, ai kumna platform khou sinna ni tu bam e na kumna, kadaeng khou kai request lou tuang the. Kumna cho ki kamei rui na, assurance khat lou e. Rak guayna kha, everything will be okay. Kamei kumna swlou ne, nang lou kai rio, nang khou ai lwmmei nai e. Nang sa puni kaguay ta, Ravguangc pam hei na, sa pa ngam ni de, twna khang encouragement dai na khat pastor na mi nunc de kumna tiilou the. Kum zaeng na, ai sai, mi pi tuang platform hei, lou bam bam tuang the, sin bam tuang the. Asai kummei khou tingmik mansei guang gayna bam khou ha, aniu tuang pastor kummei, leaders kummei na, ro ni guay ni tuang the, kum cho ki ai sai hei kumna, ro puni the. Kumna asai ro nimei ni, nzianmei la khou ro puni tu hamh e. Pastor rui na, permission tiimei lou khou, ro la khou kumna ro ni the. Kumna dian lou khou, khang mak guayna karam lou khou, kumna sa ro ni tuang the. Kumna asai ai ding bammei hei, pastor ni hamh the, theologian ni hamh the, evangelist ni hamh the, church tuang leader ni hamh the. Sw mak kha, Ravguangc rui damclouna tei, chabuan swna bammei Christianmei the twna sw mak kha kumna ding na kumna sa pari nimei tuang the. Kumna lung khou ha, meic guayna rui na king swna kinglou khou, tuang pari khou ha, solo mani nai lung khou tini, sw tuang sw ri ni kumna nai lung khou tini e. Kumna kapuan sini, kamei kumna the twna, meic guayna kha rui na kumna rui kumna solo nimei tuang the. Kumna aniu tuang pari luan hei kai mak khou, aniu ta, damcloumeipu Ravguangc khou, aniu kaganv kaguayna kumna kai gula rey khou, meic guayna pi tuang kai tak lou khou. Rampuimei Ravguangc, Poubauhmei Jisu nang zanc ta daina ku e, kalam thu asai Sunday tuang tingmik hei, nang aniu guayna tuang tingmik guayna, ati bam ta the. Kumna tuang thanmei, kai bangc khou, aniu impact church tuang bangc khou, meic guayna ta, zauc, tuang the. Kumna thuanc kumei, taanv zu tu suanmei, zu, kakai the, kumna tau hei, gospel sharing ganv, ai na bam, suanmei, bam, thamang bam, khwan si, bam, kaganv, bam, khwan, tau the, kum kaganv guay the, bam, Jisu, kau, lam sang, khwan, sang, ngam ni, nang, khwan, bam, kinglou nimei guay ni, khwan khou, suaimei, khawaimei, diang kaguay ni, tilou, bam, Jisu, khwan, the. Mi kaguay hei Nazareth Jisu khou ni. pari ha, sai na akhang gayna khang tuang na, saeng ni sai na kho twmei ni khang khan the. Kumna meic guayna tingsaengc lou ni khang kumna salou ni tuang the. Kumna azanc ni kumna thuayna bam gay kan the, kumna salou dat mei ni e. Azanc hei Damguanglung Pamei tuang the. Kumna apu zanc rui na Late Disiang Pamei. Kumna rui na aram Beilung the. Kumna atuang tingkum hei rui na, tingkum 31 sei kum rui na kumna tang the. Kumna akai khou ha, siblings twmei khou chana, swmei kumna ta aniu tuang puan samei ha, ganv chaneimei e. Kumna apui apu ta sa tha, aniu ha ganv saki akai kumna bam the. Kumna sa ti lwm bak dak kha, ta kamei 2019 23rd September khou ta, apu khou, mi pi tuang kandih rui na kumna muan nai kan e. Kumna amuan kan the, kumna ta tingkum 5 guangmei lung khou ha, apui rui na, aniu mei guayna ta, siblings kaguayna ta, zeu silou e, aniu rui thuay e, mei pui sw mak ganv, mei pui sw mak ganv khou. Kumna ta, ganv mak na, lung ganv khou ha, decision peyna lou khang tuang e. Family ta zau khang tuang e, kumna mei si tingkum 5 ate guang bammei lung khou apui rui na, tingmei pum dan thuan, alan, zingbangc, khou hei tuang table khou aniu ta, nap tu khang, ting tan talouna, aniu ti hei kumna tuang bam e. Kumna asei ni, apui swmei khou guay ta, mi khou bam guay, apui swmei guay tu kumna thuanc kuna ni tuang the. Heikumna na, atuang education khou ni kumna salou ni e, karing samei luan khou ha. Ai hei, meic ram kummei guay khou na lungcthau mak ge, lungcsi guay khou na lungcthau e. Kum ti zaeng na, atuang school kahak rap na, atuang graduation nganv khou ha. Mpeyna, meic mpeyna na education khou kum khou lou e. Ai ha, atuang graduation ha, atuang course ha, BSMS course khou e. Kumna West Bengal, Kolkata khou ta kumna kakai na bam kan the, 6 years kumna bam khou e. Hindu, Muslim, mpeyna kha, jati mpeyna kha guang tina bam bam, mani Christian na khat sw bam sa lou e. Mi ganv khou ha, Ravguangc rui na, ai hei, kaganv, khat khou sini kumna palou mak ge, sa kamuan, salou ni tuang the. Mi pui tuang course ganv ta ni, atuang career na makmei, aniu Rongmei Christian Fellowship tw ni, fellowship lang kha kumna nai the. Mi khou ta, ai ni, tingkum khat nai khou president hei kumna phunglou kan e. Heikumna worship leader ni kumna phunglou kan e. Kumna executive ni kumna phunglou kan e. Kumna mi pui tuang fellowship lang ni tha kasiam thau rey na pioneer member khat na sa ni kumna bamlou e. Guay khou sei kumna kiang da tuang the. Kumna asei swna bammei na, ai rui na, alian tina, ai president swlou tuang e na, kumna sw nina, ai sw bammei tuang hamh e. Kumna sw ki, kalam khat na kumna sw bammei tuang the. Atuang career le na, mi tuang Kolkata Rongmei Christian Fellowship, Ravguangc khang kaganv, rey pat kaganv khou. Ravguangc rui na kan si, ata galou mak ge. Problem, tiguanglou mak ge. Tiguang mak sini, problem ta, solution ha, Ravguangc rui na, tiilou e, kumna sw bammei tuang the. Fellowship nai mak ganv khou, every Sunday hei, fellowship ta kai tuang the, tat puni the, taanc puni the. Fellowship guang khou rui na, Friday, Saturday hei ready sw puni the. Mpeyna kha, taanc, kumna tin tuang the. Kumna sw ki, career ha, BHMS, doctor tuang sam kai bam, kaganv rey patna bam khou, kumna fellowship tuang kaganv rey patna bam khou, Ravguangc rui na kaganv khou kumna, ata kumna bam duang, mpeyna kumna swlou ni tuang the. Kumna atuang career khou na ata kumna support swlou de. Kumna sw ki, atau ha, mi pui tuang fellowship, leu na rui na. Aniu, outreach program kummei, fellowship kummei, masei ta riuloumei, computer kummei, sintaloumei, public speaking kummei, kumna, kadaw khou ne, kalum kadaw khou ne. Hei pui tuang root, kumna mi pui tuang background rui na, asei, meic guay nunc khou, dingdiu bammei ni, mi pui tuang background khou ri e, kumna, so, Sunday ni pui tuang the. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna bam e. Kumtina, asei meic guayna khou ha. Aniu taanv khou khou tuni tu tho. Darkar nai the. Kumna sw ki, mi khou ta, Ravguangc khou nganglou ganv khou. Aniu tuang taanv tuni kumna taanv bam khou, Ravguangc khou nganglou ganv khou, Ravguangc rui na aniu khou. Kan sini, kamei ganv rulou mak ge. Witness swna, tuang testimony sw zut na guay khou kumna, salou ni khou the. Heikumna na, ta, mi pui tuang graduation, khatni course ta, luai dana guang dana ganv khou. Luai pat dana ganv khou ha. District Hospital khou ha, tuang aunty doctor sw ni bam khwan e. Katuang substitute ni kumna phunglou o, kum sw na kum khat na kumna phunglou khwan e. Kumna phunglou mak khou ta hospital activities peyna ni kumna kazau the. Kumna, Atau ha, mi pi tuang post ni, Tribal Health Center khou ni amount ma phung tau na bammei tuang the. Hei na makmei khou ha, ai aram Duilong Student Union tuang secretary ni kumna tau phungna bam e. Sunday Bible School tuang teachers ni kumna phungna bam e. Kumna khou ai house founder ni tuang the. Hei kumna atau tuang pang pang bam ganv khou ha, tau tingkum ana ha guangmei tuang ta ai ta minute khat lung rui na tuang testimony bam ta self introduction hei luai ganv na, aniu rui kinglou ha, chiu ha khang zi e kum cho, mi hei, chiu na ha kumna guangmei tuang ha kum e. Everyday na thuan tingzin kalon struggle sw guangmei tuang e, success sw tuang e. Kumna mi khou ha, atau medical officer swna bam khou rui na, mei pi tuang post bam swna bam khou rui na, nganv ni ha mak ge. Tau khang peyna kumna nai e tuang pu ai sw ni tuang the. Kumna akhat salou nimei tuang kiu thu, mi pi tuang taanv khou ha tau MO swna bam khou ha, phat kumna ganv khou ha akhang peyna kha nungai makmei situation khat kumna guangmei tei kumna share sw ni e. Mi pi tuang taanv kha interview tuang tingmik ha, achai tuang tuang wedding tuang tingmik tuang interview hei tuang tuang the. Meic guaymei thu tei pastor tuang wedding tuang tingmik tuang ta, hei tuang pastor tuang wedding tuang tingmik tuang ta, lu suan khang, church sw than khang, hei khou ta kuay ta kasiam than khang, decoration sw khang, kaguay ta na guan ta karu khang, mpeyna hectic sw lana, nam na guay church leaders guay kumna sw lana, kum ta kumna arak kuay kani kumna, wedding kha dai, kai kum sw ki khang ta ready sw lana, observe sw ni he, thuan sw ni he, na ani akuan ready sw lana bam tuang the. Kop da khou ta, atuang phone khou guang lana, thuan han ni tuang interview the, na khang kum sa guang the. Kum ganv ta, akhang sok sw hakmei kumna khat feel sw tuang kumna nai e. Kumna zingbangc kai mak ganv khou apui apu khou than the, ma le, pa le, atuang interview ha, nthuan twmei khou na bam khou, so, ni kaniw khou advice kumna nai the. Kum ganv khou kaniw rui na kumna sa kan the. Suk advice kumna tiilou e. Abung le lung gay ni tu. Nang suan kamei thu aniu rui na khou lung gay puni. Nang tuang priorities, nang tuang career ta kumna ta tou twna. Suk advice, encouragement tiiloumei zan ni kumna. Asai hei, nangniw le na aram mpouh hei kumna guang kariu taw bam tuang e. Kumna salou ni tuang the. Oi, 6 February 2022 ta, mi pi tuang pa bam, kumna ngang ti tuang the. Ngang lou ra tu rui thang na atau nganvmei lung khou, akhang ra kan si wat tuang khat sin mei e. Mei, mathiu na rui na atan zialou e, katalou e. Kaniw rui na atuang bam khou hei visit tanglou e. Visit sw mak ganv khou kaniw pumrang guang mak e. Tuang piu zang piu khang atuang table khou, atuang kanui kanu kani khou zang lu mei puat ni khou, everything khang kage nai tuang e twmei guay, maguayna rui guang lana akhang tu tizanglou e. Hei na mak a, kalum ni kalumlou e. Mi khou ha, atuang church leaders, society leaders, kaguay ni khou salou ni pi tuang the. Kaniw rui na guang kalumlou sa nang e. Mi khang kun kun bam tuang. Nangniw puan rui na, mi bam ba ta tu gu khak nai bam diu na, bam lu bam bam tuang e. Salou ni pi tuang the. Nangniw rui na akhang taloumei ta khou, oi, nangniw talou dam khou compare sw da ngam mak khe. Nangniw rui taloumei rui na mpeyna khang kumna rin bammei tuang the, kai na bam tuang the. Mei pi tuang bam khou ha, nangniw rui na, oi, akai ding the, azai bung akai na ding e, atuang church leader ding e twna kakhan nu khang ni nangniw rui na privilege hei kumna tiilou e. Kaling sa na, oi, nang gay ra khou ta, authority member khou atuang staff guay hei kumna saloumei tuang the. Oi, thu mi bam hei aram di the, apui apu di the, naimei church leader guay the, atuang church leader the na kakhan na, oi, takai puni the, ni kumna saloumei tuang the. Mi khou ta ha, meic guayna ma swlou na, kumna mei lung ta tei phap lung khou kumna, as a family swna, na khan swna kumna tei kumna meic guayna takai lung kumna takai lung bam tuang the, salou ni tuang the. Kum tina, nangniw rui na khang zauzian talou ganv khou ta, oi ni, nangniw guay khang tana bam de, tana bam ta tan sui ganv khou nai the. Nangniw rui na nangniw tuang health issue khou, meic pum khou nungai makmei sw bam ni, adai khou guang khou, ngammei kasang ai ni kumna talou puni de, nangniw khou salou ni tuang the. Nangniw khou support ha, ta kan mak ganv khou guay, swlou kumna guang mak ganv khou ni, support, concern, encouragement, advice ga guay kumna tiilou na bam guang kumna, sa hei kumna nangniw guay khou salou ni tuang the. Oi rui na nangniw khou, sa tuang sw rui lamei, tuang tuang rui lamei ni nai bam khou de ni guay, ni khou guay ni sai ni, nangniw rui follow guang salou ni tuang the. Mi tu rui na kalam khat the, introduction, kumna the testimony, kumna, salou ni lam, ni lam, lam, lam khou. Kumna sai ha, pari lou thay mak e, so ki kumna tilam lou khou, atuang topic sa, chosen to be forgiven, kumna talou e. Aluai salou ni e, chosen to be forgiven twna sa e. Kumna Bible portion ruina Luke chapter 23, verse 34 and 43, khatni Romans 10:14. Mi khou rui scripture reader na kumna palou the. Mi khou ta kaganv louna kumna pau lak the. Kumna topic khou kumna guay ni the, ni the. Bible portion ruina Luke chapter 23, verse 34 and 43, Romans 10, verse 14. Bible portion bam the. Kumna, chosen to be forgiven tw ta, chosen tw ta tabui bo tw ta, kadok kaloumei, kapok kaloumei tw ni kumna thay the. Forgive or forgiven tw ta, kuakloumei tw ni kumna thay the. Chosen to be forgiven tw ta, kuaklou khang kadok kaloumei tw sa the. Aniu Christianmei maansei, meic guayna ta hei aliau bam the. Meic guayna ta Jisu Khrista Ravguangc ruina kuaklou khang aniu kadok kalou e, kum sa ni the. Kumna, meic tuang kuaklou hei tabui bam sin bo, tha meic guayna dinc tow e, khwan e. Aniu ruina, ai ruina, ganv khat khou tan suailou e, ta, aman ni the, twna mi ganv khou sin e. Nangniw ruina, mei sa ganv khat ruina, aniu khou tan suailou ta, mi ganv khou, meic tuang kuakloumei la sa sin e. Aniu tuang pastor rui, leaders ruina ni, kuakloumei lam kha, katukma Sunday devotion khou, tingzin tuang service khou, society tuang program azu khou, meic tuang topics ni kai ni kumna sa bam e. Aniu thay de, kumna leaders kaguayna kumna sa dat na bam so, twna bam khang chak chak kai ki. Aniu thay de, meaning ni thay de, sinpimei bam ni thay de, kum sa ki, aniu tuang panty khou kha, apply swna, application khou aniu sinpiu mak khou, neglect sw khou. Kum tina, aniu tuang pastor deacon kaguayna ni, aniu tuang service khou, katukma meic tuang puri ni khou, kadan bam ni the. Kumna asei ni aram thay mak mak sina, meic tuang topic kumna sa khang the, kaguayna kumna zam sa mak khou. Kumna example khou swna, aniu tuang pary kanei Bible khou mei zazeu khou. 2 Samuel chapter 11 tuang pary kumna nai e. God forgive the King David twmei tuang lam ta kumna zazeu khou. Ravguangc ruina, guangc David hei kuakloumei lam khou, kaguayna kumna zazeu khou. 2 Samuel chapter 11 khou. Guangc David ta thau cho twna kaguayna thay e. Kamei hei Israelmei tuang guangc, Saul tang kamei ruina, lou ta kanmei, sindatmei guangc akhat e. Kamei hei Ravguangc ruina lwmmei guangc akhat, Ravguangc khou, Ravguangc ruina, Ravguangc tuang taanv khou kamei mbuna thau na ta bammei guangc akhat ni khwan e. Rih azuh khou kamei takmei khou ni khwan e. Aniu rui thayna bam e. Goliath, giant Goliath twmei nganv kamei, Ravguangc tuang bumaengh tuang through, Ravguangc tuang khou lamei tuang paan ruina kamei ni, dai kamei Goliath tuang nganv kamei pu e. Kummei sa ki, matek akhat khou ha kamei, adultery tuang ha, lungcluan lungcbam taanv hei, kamei kumna talou e tuang sa e. Thau khou sa ki, Bathsheba khou bammei pui khou kumna, lungcluan lungcbammei tuang taanv hei kumna taanv e. Hei na kumna, Bathsheba ganv, kati hei kumna suai la kan tuang e. Bathsheba twmei thau cho, zazeu khou. Bathsheba twmei pui kha, kalun kachang gay kamei, figure gay kamei, maansei ra how ra tuang, attractive sw how, how gay hak tuang. Kummei pui kha, nen kum se lou e. Kummei ganv khou ha, David hei zaeng khat, Bathsheba ganv kha, Hitimei tuang soldier Uriah twna bammei now nen kum sa e. Kaniw guay kha, Bethel khang rih taw khang ta kanna ganv khou, David na bam bam dumei Bathsheba ti hei lungcluan lungcbammei taanv, adultery taanv, talou kan e, salou e. Kummei ganv khou ta, Ravguangc ruina karuh khou ha, nungai mak kan e, pian mak kan e, kazaeng silou kan e. Kummei sa ki David, Ravguangc ruina lwmmei maansei sw bam khwan sini kading ta, ai alatmei ding the, Ravguangc le, ai asei, Bathsheba khou, kummei ta ai, Bathsheba ganv the, ai saluai ding the twna kading, ai confess sw e. Kamei silent khou swna, mipui tuang adultery taanv hei kamei kumna kak bam e. Kummei sa ki lungc lungc guang ganv khou ha kamei mipui tuang paap ti kalungc khou, nai sa ki nrek nrek ki bam tuang. Paap tuang khuay, nai bam ti mak kamei, mi ta khun ngam the, kumna zaeng khat hei, kamei hei, kap lana, Ravguangc tuang zauzian khang ta, Ravguangc tuang kualam khang ta, katuang bumaengh ta, khiu than khang ta kamei, kap lana hui nai the. Psalm 41 tuang 4 ta kum hylou e. Ai nang khou paap taanv the, nang khou taanclou the, nang ming zauc khou simei taanv the, kumna aruc khou kailoumei nang latzan hei nchumh the, ai hei nphuaymei e, twmei hei nzih the twna kum hylou bam the. Mi hei kamei rui confession swmei tuang kumna ta bam the. Kummei ganv khou ha, David rui na, guangc David rui na kamei alauh ding the, katuang paap the alauh khou lana confess swmei ganv khou ha, Ravguangc rui na katuang confession ta accept swlou kan e, lou lou kan e, acknowledge swlou kan e. Lou lou mak ganv khou ta, katuang latliamna kaguay ta Ravguangc rui na accept swlouna kata paulou kan e. Kumna na neihlouna chuzaenghmei guangc David khou ta mi ganv khou ta lou lou tuang the. Ta pri khat the, pri kanei mak khou, God forgiveness before his death on the cross. Sa e, Luke chapter 23, verses 34 and 43. Lou scripture portion khou bam ta the. Ravguangc rui na, Jisu kamei thei ni hu khou, paulou kamei tuang thu tu asaeng ni kumna, zel, zel, zel. Jisu Khrista di ha, Golgotha twmei tuang sing, pirau bam ta, thaengluai khou tanna bam ganv ta, ngang bam ganv ta, meic guayna thay the. Kati hei, thaenglou mak ganv khou, nza za thang na, Dismas twmei good thief na kumna sa e, mi pu de kumna thaenglou ne. Mbuai za thang na, Gestas twmei bad thief twna kumna sa e, simei tuang ramh khou ta pu twna kumna sa the. Nza za, mbuai za khou ha, thei sa khang, mipui tuang bam, Jisu ta ni hei kumna, ramh khou ta nai ta ni hei kumna thaenglou khou ne, meic guayna hei kumna thay the. Mi pary kumna king bam tuang the. Kummei ganv khou ta, thei ni hei na kumna dingna thaenglou bam ganv khou tei ha, Jews mei, Gentile mei, kummei ta rihmei nunc, amu nunc, kummei ta ganvsw ganvdai pang, leaders pang, kaguayna rui na, kaniw guay the, especially kachu thaenglou bammei Jisu the, lat simei lat kumna sa kan the, kata mock sw kan the. Si hakmei lat kumna criticize sw kumna sa kan the. Nang hei Jews mei tuang guang ta, ata nang ta hei cross rui nang kai na, nang ta hei kalum pu cho, dingna bam kai mak guay ta kalum pu cho. Si hakmei lat kumna kakhou kani kumna sa kan the. Aniu ni khan zau khou, thei ni na rui hak bam ganv ta, si hakmei lat kumna sa kan de pu tha, aniu lungning khou khat ni khou, tai si suklou rap twna ni, nangniw lung twna, ading se aniu lung kumna sa kan ni twni na. Kummei sa ki, Jisu Khrista khou mi ganv kumna sa kan mak ge. Kummei sa ki kamei rui na, nzaeng na, mansei rui kata rejection sw ganv, si hakna cruel sw hakna sw bam ganv, kamei kumna sa kan e, Father, forgive them, for they not know what they were doing. Kumna sa kan e. Ravguangc le, kuaklou the, kaniw tana bam lai guay ta kaniw thay na mak de. Ni, ryanra hak bam ganv ta, kumna Jisu kumna sa kan the. Mi ganv kuaklou kan the. Hei na mak ge, nza za dingna bammei Dismas, good thief na ta ni, Jisu Khrista rui na thaengna swna bam ganv ta kamei ni, nian bam khwan sina, hei mak na katuang panty nai nunc rui dak ta, Jisu le, ai alauh ni the, nang hei Ravguangc leng kani the, guangc leng kani the twna kamei accept swna, atuang suanmei guay ta kuaklou o twna, Dismas twmei pu rui na, Jisu khou ta kumna sa kan the. Kummei ganv ta, mi ganv khou ta ni, mi pu di ha Ravguangc rui na, Jisu rui na kuaklou kamei tuang the. Luke chapter 23 verse 43 khou ta nai e. Ai rui nang khou kaling siakna sa tuang e, nang asei hei paradise khou nai zauc ni the. Mi hei kuakloumei tuang na bam the. Kumna, mi tuang pung ding ta, mi tuang Dismas twmei pu ni kuakloumei na bam tuang the. Kumna asei tuang pary kanei hei aniu kumna kingdom lam khou ha, asei khou ha, aniu rui na, Golgotha bam ta, Golgotha bam ta ta lana, Jisu Khrista theihmei tuang situation ta, condition ta, sari mak bam khou tei nu, sari bam khou tei nu e. King David kumna, mi tuang situation ta, simei tuang tuang thiak kumna, mi tuang situation ta, ariu bam khou tei nu e, ariu mak bam khou tei nu e. Hei thu, aniu rui na san guay tha, aniu mei guay tha, ramh khat ramh khat bam, aniu tak tuang bam mei sei rui na di the. Aniu tuang lat sa khou, aniu tuang ningting khou, aniu tuang kheiliak rui na tak tuang hei na tuang mei di the. Aniu lat slam sa the, lat piu mak khe, ramh how the, zauc zang the, saruk bidi zang the, lungcma lungcmaumei, aniu tuang the. Premarital sexual relationship, Now kau lou lou mak khou, lungcmai lungc mak khou tang tangmei, aniu laksimei, aniu tuang guang ta samei, kummei ta now le duan ta khou aniu guang lou makmei, now kalum makmei, sw kasina bammei, betray swna bammei, employer abuse, aniu tuang tuang sapna alau mak guay ta aniu simei tuang sinswna bammei, khat khat ta karaengmei, aniu tuang tuang duty tuang makmei, church guang ni makmei, ravlum ni makmei, evangelism tuang tuang kazauh ni makmei, kummei ta aniu rana na lian timei, brightness feel swmei, suicidal tendency, thei khang suicide sw khang khan bammei, kaguayna, mpeyna nai nai e, aniu mak guay pan bam gay, kandih pan bam gay. Mi hei, aniu rui na, thayna thayna taanc bammei ni nai the, thay nang ni taanc bammei nai the. Aniu rui na, mi pi tuang pak kaguay ha, thayna thayna taanc taanc ni hei na ram bam gay khou suang sini, taanc gut thay thayna, aniu tuang kandih ha, simei zat khang takei bam, kumna aniu khang sa ta the. Mi pui tuang, mi pui tuang pak a consequence, mi pui tuang kathay, fruit of tabui ha, aniu kumna zau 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 khou. Aniu pak hei, taanc ni na, David rui na, mei pak pat ganv khou, lungmei khou, pian mak khou, nai nang mei, sorry lou khou kumna, aniu karuc guay lou khou mei kaguay, aniu kumna taanc bam ganv khou. Aniu khou alon hei kumna, aniu kumna, khat the, convict sw the. Guilty hei na aniu, swan kalat hei na aniu accept sw the. Nungai makmei aniu kumna malung ni kumna the. Pingmei nai the, aman makmei kumna the. Malung ni khou, chuzaenghmei makmei. Kumna the, Ravguangc le aniu kakhou ha, lwmmei ha, tidu taloumei. Kumna the, aniu tuang pak zaeng rui na, achai bung kaguay na, aniu tuang pastor deacon tuang relationship anana bam nimei ta, kumna tidu taloumei, aniu kumna face sw bam nai the. Aniu tuang friend circle, aniu tuang family kumna, aniu ta kumna tidu talou bam tuang the. Kumna, meic rana kumna, anung khou, room khou, meic pammei guay rui meic tan duang ni ti mak khou, dungc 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 na, dungc seng nunc rui dungc ra tu tho, tei khou tabui pat tha. Thei ni ma, suicidal tendency na aniu khou guang na. Ai rian khang guay mei the, ai gang khe. Twmei tuang situation na ma pat na. Kumna salou e, pak na thiammei si, thiammei ni doi ni thuan e, pak khou pak tei ni kum salou e. Katuang consequence ha, sw kasimei, ni, pain, swmei, ryanra khaengmei, khatni kakha thaymei, hell twmei bam ke mei tuang the, pak tuangmei guay, kumna reward kathay, ni kum kha ni, twmei ta kumna sai mei guay kum salou ni tuang the. Kummei sa ki, meic pui tuang pak rui na, takum ti ha, kummei tha, tabui nai bo, pak rui na ni ta kamduan lu nai bo so, ni, pu pu zau ta, nai sa ni. Aniu ha, pak tuang tuang ma luai ni the tuang tuang kamei, kum sa ki, Ravguangc rui na aniu kum salou e. There is no sin where God cannot forgive us. Pak kaguay khou ha, Ravguangc rui na koulou na mak tuang, pak khou khat sini mei gay ni kum sa e. Kummei ta tabui ha, Ravguangc khou guang, Jisu Khrista khou guang, koulou kanei khou guang, aniu thau ni na ni e. Jisu Khrista rui na, cross khou theilou mak ganv khou ha, aniu tuang pak kaguay ha, aniu tuang transgression, aloumei, aloumei kaguay ha, theilou khou the. Aniu ti ha, thei ni mak khou rui na, redeem swlou khou the, kanduanglou khou the. Kum sa ki, aniu pakmei swlou khou zaeng na, asai, na thuan, na second da khou ha, minute khou aniu pak tuang. Kum ti zaeng na, Ravguangc Jisu thu, aniu ti ha, kaganv kathuic kadaeng guang na, alou ni the, aman ni the, kumna samei ta Ravguangc rui kumna kahau e, kumna sa e. Kum tina asai hei, kakhat zau khou, aniu pak tuang consequence khou ta, aniu sw kasi ni na, swmei ryanramei, akhaengmei na, aniu bam bam khou ni, thay ta, makuam ta na, kum bam bam khou ni, kum gay ta, Jisu daeng guang na, aniu tuang panty ti hei, gaymei thiak khou, akai bam khou ni, asai, aniu kum kakhat zau khou. Quotation khat kum nai e, "Sin is not all equal in severity, but equal in penalty and forgive," kum sa e. Pak kaguay ni ha, severity, daihmei, raumei, thiammei, ni sukmei, suk makmei, puai puai namei, kum sa ki, katuang punishment, katuang penalty, katuang forgive, sw dunu akhatna de, kum sa e. Nang pencil howna bam nu de, book le na howna bam nu de, mi ta pak de. Kum sa katuang consequence khou thaymei, ni, meic kuam tatmei, mi hei nai e, samei, kum sa ni tuang de. Kumna tei ha, kumna pana bam gaymei guay ta, aniu ha, application ha, ni tuang panty khou tabui dian sinsw tho. Mipui tuang paap tuang hei commit sw mak khang, sin hei aniu commit sw mak khang tabui sw khou tuang tw tha. First, Solomon rui na, meditate on God's word. Ravguangc tuang latkaeng khou aniu meditate sw ta bam khang kaganv kathui. Aniu khou 24 hours tingmik khou nai. Kumna 1 hour khou Ravguangc khang kaganv tii pat na aniu khou kuay hak tuang e. Bible khou na Ravguangc lum na kuay hak tuang e. Kum zaeng na asei ha, number one khou ha, Ravguangc tuang latkaeng aniu khou bammei tha, mipui tuang paap tuang khou aniu khou aniu prevent sw tuang e, kum sw tuang e. Aniu pou kaganv khou Bible khou thay the. Nang kum ni na le, commandment azu nai the, guay, nang kum na lung de Christian na kati, lung khou, lung ni the, guay na kati sw na the, lung ni de, lung tuang, guay na kati, Bible khou, pastor ni, kumna thay the. Pari rou na bam gay, mi khou rui, parou na bam gay. Kum tina, nchumhmei bu khou aniu meditate sw khou kagi nai tuang the. Nchumhmei bu khou aniu meditate sw khou aniu tuang panty ni, nchumhmei sai khou zuaylou ni. Kumna kanei mak khou ha, be constant in prayer. Kalum na khou kalum tan na bam khou kagi nai tuang the. Kalummei ha, Ravguangc lev kasu khou bam tuang e, ni kumna thay e. Ravguangc lev kalum tan na bammei ha, katuang suaihiam, katuang gaeng bammei ha, aniu ta kaganv kathui khou lou taw ni. Mi hei lou taw mak tuang the tha, aniu paap tuang hei, katuang tan na katuang guidance khou hei, kalum khou, simei tuang hei, katuang tan na bam ni de. Kum zaeng rui na, Ravguangc lev, Ravguangc daeng khou, kati hei kalum tan na bam khang, kumna, sa hei mguay, kumna Solomon tuang the. Kumna point kathumh Solomon e. Aniu rui na, aniu tuang temptation, nthiam na bam hei, tabui bam, nthiam na bam tuang sw, aniu identify, phu pat khang kage nai, Solomon tuang the. Student kaguay ni the, tau pu swmei guay ni the, church leaders kaguay ni the, aniu guay ni the. Arup riam rui na, tu zang khang kau bammei khou, zauh zang kau bammei khou, smoker, biri zang khang kau bam khou tha, mi ta rui na ata paap khou, bau kai na bam khou tha, mi ta ignore sw na. Exam ganv khou student kaguay na, copy sw khang, kaguay ta zauh ta na liam khang, permission nai na, zai zai ta khang tu kummei. Heikum khou kathay makmei, sin paap tuang hei, taanv bam ta, nangniw pam rui puni, kum ta nangniw khou zauh rui ni. Mi ta nangniw ta paap khou bau kailou tha, mi pi tuang bam ta, ta du o, Solomon tuang the. Flee from all those. Avoid it, na kum Solomon tuang the. Padeih khou, aniu rui na mi bam khou thay mak bam khwan e tha, mi pi tuang lam khou thay mak bam khwan e tha. Aniu tuang pastor nai the, leaders, deacon azu guay khou dungcna bam the, uza guay ni nai bam the, puipu swmei guay ni experience mei rana the, lungclouna guangmei rana the, aniu khou than e. Hei na nga mentor, counselor ni kumna nai bammei tuang the, aniu rui na experience swna, panty khou hei kumna lung ni the, aniu ta paap lam kumna sw, hei ta hei hei kumna aniu thay mak e khou, aniu tuang pastor aniu guay kumna mi bam khou guang aniu learn sw e, counseling khou lou e, kumna salou ni tuang the. Mi ta rui na aniu tuang panty khou apply sw, application sw bam the. Heikumna aniu rui na paap khou phone kai kani tha aniu khou ni ha. Romans 10:13 khou sw kumna aniu tuang scripture reader khou kumna, Whoever calls the name of the Lord shall be saved. Ravguangc zanc khou thow puni kau ta, an kalou puni kumna sw the. Kum tina aniu paap hei taanv lana, kai tha, Ravguangc zanc khou kau puni tha, aniu lwm le kazauhna, with prayer, Ravguangc ai amuan the, atuang paap guay khang ta kuaklou tho twna aniu kumna guang puni tha, Ravguangc rui na kumna kuaklou puni the, Jisu Khrista rui kuaklou puni the, kumna sa swna ni tuang the. Jisu Khrista rui na aniu khang temptation tii guang bam ta, aniu ta swluai nina, aniu ta tii ryanra nina tii guangmei tuang temptation hamh e. Kum zauc ki kamei le na, aniu kang ti hei tii anow guang nimei tuang. Khatni mipui tuang temptation khou twna ringna bammei ta kamei khou kahaw. Hei ta kahaw zaeng, aniu ta temptation tii guang bam gay tuang de. Tei ha, Jisu Khrista rui na cross khou ryanra hak bam gay khou, kata zauczihna swna bam gaymei, latsi hak khang swna bam gaymei kaguay ta kuaklou bammei kum, khatni guang David ti hei kuaklou bammei kum, aniu guay ni kumna kuaklou ni, kumna sa guarantee hei, assurance hei, kumna sermon khou kumna zauc ni tuang the. Kumna ramh khatna aniu ningtow nimei tuang, aniu Christian sw mak khou, aniu tuang paap ti hei kuaklou o, kuaklou ta lou ni tha. Aniu khou paap kuakloumei kaguay ta aniu rui na rey kumna kuaklou o sw e. Matthew 6 tuang 15 khou kum salou e. But if you don't forgive others, your Father will not forgive your sin. Aniu khou kuaklou na e tuang paap tei aniu rui kuaklou e tha, aniu tuang paap ni kau thangmei Ravguangc na kuaklou tu e. Mi hei aniu paan the. Kumna aniu tuang paap hei kuaklou ta kahaw tha, Rav, aniu khou kuaklou bam gaymei paap tei aniu rey kuaklou e, sw ni tuang the. Kumna aniu tuang panty khou ni kumna zay bam kariu ta zaeng khou, asei hei aniu tuang paap ti hei kumna tingmei kachu sa every second, every minute khou khiu thanna bam khang, cleansing swna bam, asei aniu ready sw khou twmei ni kumna sa tha ni tuang the. Aniu rui na kaganv kathumh khou, apu le alan the twna, khiu thanna bammei tu khou mi ta Ravguangc rui na lou ni the. Ravguangc ta aniu bam thanna bammei tu tha, mi hei ni sw hiam e. Kummei sa ki aniu rui na paap tuang lou tha, bam lana mi bam ta bam khang bam khou ni tha, asei ha, atau ha, now is the time to say, atau hei kaganv the, aniu zipna bam khang bam the, thau tho zipna bam khang bam the, ding thau tho, ding thau lana, nang yes ta yes tho, no ta no tho, aniu simei bam ta, tau hei bam saengna bam khang bam the, kaganv ha, kukmei ganv the, aniu rui na bam na pari thay mak khou kum tuang de the. Phone khou aniu information peyna thay the. Mi bam khou tei, mi bam khou thay the. Rilou bam ni sw sw tiatmei. Kum pan bam ganv, kaganv si han bam ganv the. Kumna atau si han bam ganv khou, atau aniu ding the aniu na, aniu tuang thau di the, kumna sa kum sw ni tuang the. Aniu khou Ravguangc rui kuaklou kamei guay, aniu share swlou khou, evangelize swlou khou, kalum ranv khou, Ravguangc tuang suaihiamlou taw khou, karam khou, Ravguangc tuang taanv, aniu zeal, aniu tuang ning kumna nai khou swlou ni tuang the. Evangelize ni sw khou na swlou ni tuang the. Atau ha, aniu tuang pastor rui ni, leaders rui mi bam khou stage khou ding lana, kamei yang, kamei yang kum ni de, kum ni de, asei aniu kum ni de na kum swlou khang the. Nang ni, ai ni, aniu tuang character, aniu tuang lat sw lu swan kaguay khou na, aniu tuang khailiang kazu guay khou na, evangelize sw tuang taanv, mataanv ni the. Nang rui na, Ravguangc tuang service tuang ganv khou ha, guang ku zayna kummei, church activities khou nang kazauh sw kazauhmei. Kum kei ta, nang rui na ganv khat tu kuaklou thaymei. Nang kai, nang kai, nang sa khou kai, nang sam na thaymei. Kaguay na aniu rui practice swmei ta tha. Mi ta, aniu rui na mi bam thau ding na. Kumna, aniu pari sw mak sina, aniu tuang panty character zauc rap na mi ta mei guay na kha, lesson guay hak, lesson guay hak ni tuang de. Kumna, aniu hei evangelize tau, ma tuang nu the, sw ni tuang the. Atau, Miss Gui rui na ta respond kanmei. Kumna ta staff guay na respond kanmei. Kaguay ta, Miss Gui hei kum salou ni tuang the. Kamei ha, atau kumna ding, kumna pastor kumna kamei kumna tha ding ma. Kailuang hei mak puni tha, mi bam ni, ding bam ni, ding bam mak ni, phan. Kum sa, katuang lu, khou ra tuang lu, langkaeng twna na, kakhwan khou na, kumna evangelize sw bam na ni. One day at a time ni. Sw diu na, sw kuan na, sw na ta, mei, kaguay na king ra, sw ri ri mei. Aniu one day at a time twmei ga, kum ni ha, kum tuang. Katuang sermon, katuang through song, kumna. Kumna thei, achi twmei sai how mak kum, kamei ni, kuan kuan, kum guang e, ta lu hei kum swn tan tan e. Lu swn sui e. Salou nimei tuang, aniu tuang pastor tuang thau na the, thau ding na swna bam tang. Kum sa ki, meic guayna katuang katuang talent hei kumna tiilouna bam gay ta, ta sinsw lana evangelize swna kumna tuang khou swna tuang the. Aniu tuang physical body khou kha, aniu hei chini tu hei tha, diabetes guan the. Ntai nabak tu hei tha, aniu hypertension, BP hei kau the. Kumna aniu saruk hei zang gay tha, aniu tuang lungs, breathing problem thiulou simei zu kumna pare. Zau hei zang gay tha, liver tuang disease ni kumna pare. Kumna aniu tuang mit na oxygen kam na bam ha. Sin gay tha, kaganv chwn sinsw gay tha, aniu tuang ni lainau, laimei ni kumna pare. Lainau pey na kumna nai gay e. Mi kaguay ha, bikumna pan kum gay cho tha, aniu tuang tu kai zang kai na bammei through rui na mi hei, aniu tuang pung ha, reflection kumna pa gay tuang the. Mi hei, pa mak lu khou, aniu rui na medication pu kaganv chwn na tu bam khwan ni tu tha. Kum gay tha, aniu rui na mi ta precaution hei lou lana, tu guay zang guay, aniu tuang tat tu khou kumna lou tat lana bam khwan ni tha, aniu pung khou ta, lainau pan bam gay, alang ni tuang e, aniu ta safe lam tuang e. Kum sa ki, aniu tu sui mak zaeng, precaution lou sui mak zaeng, ata khou lainau, tu hei lana lainau pan ni khou thei bam gay tuang e. Mi kum guay na, aniu tuang Christian life ni kumna zau zau khou. 1 Corinthians 3:16 khou kum salou e. Aniu tuang pumc hei Ravguangc tuang nthanmei kai e, kum salou e. Nthanmei kai khou Ravguangc tuang bumaengh bam e. Mi tuang bumaengh bammei bam sw ta lou sai khou Ravguangc rui sw si kat ni, sw kat ni, destruction na kum ni kum na da. 2 Corinthians 3:16 than ti kum ni lou e. Kummei tha aniu kum ni ha, atau ha, talak tu khou rui na, zau zang khou rui na, adultery tawn tawn khou rui na, aniu tuang pumc khou, lainau khou pana bam gay kumna, aniu tuang Christian mei tuang panty khou hei ni, aniu tuang paap tawn tawn na bam gay, aniu tuang panty ha, sw kasi na bam gay e tu tho. Thangc ni na bammei thu, Ravguay ta liak na bammei thu, Ravlum liak na, Bible pou liak na bammei thu, church khou activities khou pou liak na bammei thu, aniu ni, ata mei pum khou diabetes, hypertension, cirrhosis mei kummei ta thei, liver, aniu lungs disease kaniw pakai kumna, aniu Christian tuang panty khou ni, aniu khou lailouna pakai puni the. Chuzaenghmei nai ni tu hamh khe. Bible ni puni tu hamh khe. Lungcmei lungcmei tu ni pun the. Chwncham lungchammei paan tuang the, khat khat ta mamomei azu kumna pun the. Lo, paek tuang khou atu the kum sw ta the. Kaguay ni the, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang bam khou pak pun the. Thak kum pakai puni the. Mi ta, aniu rui na, atau paanna bam khou, last time aniu tuang paek tuang tang bam e, aniu tuang panty kha atau ha, second khat ta khou, luai ra puni tha, bikum ni ha tuang aniu second khat za khou. Aram kadu hang, khanlou thei kam ta. Kating khou rui ni si thei kam ta, ol pa hang thei kam ta ni. Thuay mak ge na, apou ta ka, leu tam ta, kamei thei pen mak kha thuay mak kating khou rui, ganv kai ra ta. Second khat si bam na, plak ni si. Apou ti ha, kamei rui na, paek tuang tuang ni sa mak ge. Ki thu, kamei lungcsuina lungclou mak puni tha, mi ganv kamei thei bam si, nu de. Ni, leaders kaguay, nai khou ni de ki, mi ganv khat kamei how tu how zang na sai swna. Kuaklou o, ama ni thei na rou lou kamei compromise na bam mak puni tha. Mi khang dei kamei thei na bam puni tha, katuang ringc bam na thak, kungmei tuang chaenglou ni nai. Kum kummei na sai ha, aniu paek tuang tuang bam gay khou, aniu tuang panty luailou ni tha, it's over, guayna luai tuang the, aniu Christian na panty khou. Ki atau kaganv luaina bam khou ha, aniu ha, kaganv luaina bam khou ha, aniu tuang panty ha, Ravguangc khou lou khou, Ravguangc daeng khou, kari pa khou, Ravguangc daeng khou kalumna, Ravguangc Bible khou aniu concentrate sw, Ravguangc le, ai talou aman ni na kuaklou o, ai ta ni tuang second azu guay khou, simei, paek tuang ta ni mei, azu guay kan thuklou o, Ravguangc daeng khou, khiu than khang kaganv khou guang tan tan bam kha, guang tan na bammei tu tha, paek tuang thiam na khang e, Ravguangc rui na aniu tuang paek kaguay khiu than thiam swlou ni. Kum pu ti tha, aniu, lu sw na, when we all get to heaven, kum sa ni. Aniu, tingkauh khat kum ganv khou, Ravguangc ta sa rui khang, I am ready to face God, Jesus ni. Kumna aniu lungning khou, pat namei kumna lungning kumna pat ni the. Kumna Ravguangc rui na aniu sw sui ding the, well done, my son. Aniu kumna sa ni the. Aniu, meic guayna khou ha, Ravguangc daeng khou bam ganv khou ha, aniu kumna kiau khe kiau khe, letter, guay le khou kumna kiau khe kiau khe guay. Aniu Ravguangc daeng khou bammei tha, kiau khe kiau khe na guay, kum sa ki, Ravguangc daeng khou, aniu bam guay mang bam khou, aniu tuang panty kumna, letter khou, aniu kai dam kumna, kumna kai, kai na bam ni the. Kai, kai mak kha, Ravguangc daeng khou aniu bam mak rap tu tha, aniu khou zero, zero kum kha aniu khou nai the. Kummei tha Ravguangc khou face ni na, kum ta asai aniu khou kakhat kum kari na the, kum sa ni tuang e. Aniu Christian mei panty sw khou, aniu tuang panty khou Ravguangc rui damcloumei tha, katuang purpose akhat nai na, aniu meic guayna khou damcloumei tuang e. Nang ti hei, pastor sw khang, doctor sw khang, reverend sw khang, uzo sw khang, pu guaymei, pui guaymei, student guaymei sw khang, Ravguangc rui khou damclou e. Mi khou ta, katuang purpose khat khou nai na, aniu damcloumei tuang e. Purpose ta pulou khou. Mi khou ti hei, aniu rui na, maansei akhat aman na bammei, lost soul akhat na sini aniu rui na, gulou e tha, kalou e tha, adih guay sa Ravguangc nai lou bam e. Pastor kaniw rui ho, aniu meic guayna ta gulou na, thei kanimei bumaeng aniu ta khou lou nai bam e. Aniu rui na pastor kaniw kumna, gayna, gulou ngam mak bam khwan sini, nang nung rubianmei dang khanna bam sini, nang tuang student khanna bam khwan sini, kang khat ta, akai na ta, gulou e ta, mi ta, that's very important. Guay hamhmei tuang ni the. Kum the asai ha, aniu akum na tuang the, guay kakhat khou sw ni tuang the. Kumna luai ni luai tuang the, kumna ri ni pastor ma ni the, kumna luai ni khou, ta, atuang pastor kaniw guay ni khou kaluai, kumna ku de lou ni tuang the. Asai hei, platform guay, kumna lam khang ta. Kumna asai tuang sermon khou ha, ai ram thai ma ma sw di zai khou na, lat ni kumna, sw nimei lat ni kumna sw mak ni bam khou ni the, Bible ni kumna six ni kumna rau the. Kumna sa tuang sw nimei ma bam khou le tha kumna pou lou o, kumna sw ni the. Kumna swlou kamei ta points akhat kanei ni sini lou lana, aniu tuang church khou ha members guay ta piulou nunc tha, mi tei piu lana aniu tuang panty khou ha apply swna, application swna, prosperous life, kathuay guayna chingkhit khou tuang panty khou aniu convert swna lou khou Christian panty khou kumna bek ni tuang the. Kumna tei luailou dat ni khou, aseng swlou dat ni e. New Inpui Baptist Church hei kumna guay e. Pai tingkum kanei hei kumna, bam na tingkum kathumh khat ning ni the. Pai e, Platinum Jubilee ni kumna observe tang the. Kumna na, devotion service guay khou ni rui kumna sa e. Meipui zat rui na, pai guang khou meipui zat rui kumna dungc gay the. Hei ta Men Society le youth guang khou ha kumna vacancy kumna how gay la the. Pai kahu kha ding ma, kahu ma, kahu ding ma si thei kumna dou la ta how ma, how tuang the. Mei guay ni situation ni pai e. Kumna sa ki asai mei guay na dungc kai ka khang na dungc bam kha. Mei seulou na, nami dui khou, mei kakai ni, pianmei zu na e. Mi hei, pastor rui na, nang guang na ni de twna, sa kalum zuan panang pa ni de na, para kau na bam tuang e. Kum sa ki Ravguangc rui na, kaniw lungning ta kazulou na, asai hei kumna, dungc padik na pan bam gay tuang the. Nangniw guay, kun guay tuang sa ni tuang the. Mi hei, aram pa, New Inpui Baptist Church khou na, aram Duilong Baptist Church hei ni, mi hei pan bam tuang the, nangniw thay na ma de. Lauthuan tuang service khou hei guang nian tuang the. Mi pi tuang, kasungmei tuang rong hei, chabuan tuang bam hei, mak e. Meipui zat ni zaeng pat the mak e. Meipui rui na khwang hiu pune, meipui rui na lu lou bam pune, lu zuay pune, meipui rui na thak guay. Tuang na bam tuang the. Society tuang pune, meipui rui na gay na pat tuang na bam ni tuang the. Aram tuang bam ha, kaluai hei mei ni, tei khou. Niw rui chabuan na mak na mak tu, helding rui na, guitar daw na, lu zuay na bam kan sini, chabuan na mak na aram tuang bam tei ni. Kum hang bam tuang ni kum zaeng na, alau nunc kaguay ha, kakhan kai ti tha, akum ni ha, chabuan, ganv khou zuay la nimei, member society guay na zuay la mak guay mei tha, akum ni ha, kakhan kai na. Aram Duilong Baptist Church khou ni, pai na kum condition na, kum tei kum pan bam tuang the. Kum tina, asai, mi bam khou bammei tho, arammei church alung gay bam khang mak e. Aniu tuang pastor ni kumna aniu khou kalum na gay tuang de. Aniu puipu rui ni aniu khou kalum na gay tuang de. Mi khou ta, tei ha, Sunday kha khou gay ni nai the, Sunday kha reu ni nai the. Kumna gay na timi kani gay the. Gay ni reu bam ni, leilou na aniu puipu na bam khou sw la ni tuang the. Kumna na aniu tuang church a fully servicing, fully functioning hei sw bammei tho. Tingmik pum, tei dum kumna tak sw bammei tho. Mi bam ha, ta kamei ganv guay ni, suaihiam tuang bam sw bammei tuang the. Meic guayna suaihiam tuang bam sw bammei tuang the. Mi tuang church rui na function sw sw swna bammei tuang tho. Aniu kum tuang guay na, uzuang bammei tuang uzuang kum tuang. Ni, lau tuang kum sei rui na, lau tuang bam, lau tuang bam khang, lung gay bam kum na. Aniu tuang puipu kaguay tei, aniu tuang no khang, aniu tuang families tuang matters khang, aniu tuang exam, guay kaguay, aniu lung gay bam kum na. Kalam kiu thu, mipui bam hei, suaihiam tuang bam sw tha, Ravguangc rui na, aniu tuang problem issue kaguay na ta kamei rui na, solution, guay solution aniu kage na, saurap kum ta aniu kum pilou ni de. Kum zaeng rui na, mi tuang bam, ti dai na ma, service ha, development sw bam kha, lwmmei ha ti tip na bam kha, guay nai na tip na bam kha, mi hei aniu tuang priority sw na bam kha. Kum bam khou ni tha, tei ni, aram, Tamenglong khou kai ta, tei, mpa, mpa, mpa na, mpa na, kum sw bam nai the. Mi pi tuang Christian tuang panty khou ni, aniu rui na, taanc sui na taanc bam ta, mpa church, New Baptist Church na kumna, meic guay na kum sw na bam the. Tei sw na bam tu, guang ni tuang generation na kum sw na bam the. Kum zaeng na atau tuang foundation, roots, suaihiam ti bam tuang dui po guay tei, mi tuang church ni ha, develop sw khang, lwmmei tuang khou, guay tei tintit na bam kha. Hei tintit na bam kha, aniu tuang future tuang duan guay, aniu tuang panty khou, lung gay khang na hei, Ravguangc rui na alou ni the, kasai assurance kum sw ni tuang the. Kumna pray khang the, Ravkai Ravguangc na ni bam, luai lam the, luai lam the.